Spot, Spot, Spotig bihan a zo ur mignon jentil ha koant. Spot eo mignon gwellañ, deuit da c'hoari gantañ gant Spot, Spot, Spot. Petra emaout oc'h ober, mamm? Emaon o fardañ un tammig saladenn, Spot. An tamm jikopo? Taol evezh. Aou! Ma fell dit sikour, ket da gutul un toullad bleunioù el liorzh. Marv eo din, mamm. Goustad, Spot. Salud, Spot! Petra emaout oc'h ober? Kutuilh bleunioù evit mamm. Lez un toullad dimp da sellet outo, Spot. Kuik, kuik. Bet dinec'h an toull brav e chom amañ c'hoazh. Kenavo! Pelec'h e lakain ar bleunioù, mamm? Lez anezho aze. Emaon oc'h echuiñ. Dibab ul levr ha dont a rin d'e lenn dit. Diskouez a ra hemañ bezañ brav. Ha hemañ ivez. Ha hennezh? An toull al levrioù brav ha tev zo aze. Oh, c'hastell eo! Pignet a rin gantañ. Roue ar c'hastell on. Ma Doue, ma Doue, n'eo ket gwall solut ar c'hastell. Hemañ An deltenn eo. Deus da sellet ouzhin, mamm. Dont a rin prestik. Tudum, tudum, tam tim tudum, tudum tim, tam tim tim, tadam, oh. Tam, tam, tadam. Tam. Bremañ o lakain evel-hen. Toull-kuzh a c'hallan c'hoari. Prest on, mamm. Nag ur bern levrioù. Ha pelec'h emañ Spot? Hihi, hihi, amañ emaon, mamm. Pehini a lennin dit neuze, Spot? Hemañ mañ. Te a lenno an istor ha me a sello ouzh e skeudennoù. Plijus e oa c'hoari gant al levrioù. Met kalz plijusoc'h eo c'hoazh pevañ lennet ganit. Kenavo!